Biarlah kepala kateh, kaki ke bawah. Biarlah palu atas pacak, bau sao ke kabun untuk menggadangan anak. Kecik orang gaib bu. Oi nakkan luang. Sekolah orang sekolah luang. Makan orang makan luang. Awak dapat pahala awak mendapat gupiralahu mata kadama min zambi wa nanti akhir ibu jawab iyo reda Allah terletaknya keredaan orang tu. Kalau nak reda orang gaib doh, kalau nak dapat keredaan maaf dari orang tua doh bu, ijan dia roh ampunan kita akan diberikan Allah Subhanahu wa taala. Bu, ikut nasihat awak kini bu. Bahasa hadiahnya saja kete anak digadangkan, disusukan 2 tahun, 9 bulan dikandung ibu jawab kacia digadangkan, disekolahkan, lah gadangnya, lah balakinyo, lah babinino, lah baranaknya ibu jawab. Naninyo lah bahagia jo lakino, naninyo lah bahagia jo binino, naninyo lah bahagia jo anakno. Samintaro orang gaib tinggal surang di rumah bu, tanggung dosa di anak narkoan yang kita terima. Kok banyak terjadi pak? Kadanglah kacang lupa di kulitnya bu. Biarlah kepala kateh, kaki ke bawah. Biarlah palu atas pacak, bau sao ke kabun untuk menggadangan anak. Kecik orang gaib bu. Oi nakkan luang. Sekolah orang sekolah luang. Makan orang makan luang. Barumah orang barumah puluang. Biarlah latih badan dan tangguang. Nampok waang bisa puluh serupa orang. Tapi terkadang ibu jawab tiba dia anak. Allah tamai no sekolah, Allah karajono, samantanginyo lah balaki bu, samantanginyo lah punya anak, kecilnya naranggae tinggal di rumah surang. Kok kalalo lah surang, kok kemakan lah surang, kok kasumbayang lah surang, kok kamandi lah surang, nan aden jo laki den jo anak den, ijan di kedua, tangguang dosa dia anak dia kira nanti ibu, bantu tu anak ranggae menggadangan awak dulu. Lah tinggal seranggae di rumah surang bu. 7 orang anak. 1 orang ibu dan bapa bisa membesarkan 7 orang anak. Tapi 7 orang anak belum tentu membahagiakan 1 orang ibu dan bapa lah. Belum tentu. Itu fakta yang terjadi. Awak ke puasa, ampunan ka diterima, pahala ka diterima dari Allah. Tapi orang gaib kita ndak acua bu. Tanggung dosa dia anak dia kira nanti. Reda Allah reda walidain. Batigo anak bu, nan surang Jakarta, surang Pekanbaru, nan surang di Palembang, nan di Pekanbaru rupono dari tahu no jarang gae no. Oh ma, mula ke Pekanbaru ama di Bukit Batabuah komen surang ma, ko jatuh ma beku ada di salahan orang ma, na rumah lah de nasiangan sinang kamar lah ado, na oange ado kipeh no, ko misalan tampai di 2 lah de balik lo spring bed no, mula kende ma mau mua ma tinggal lai, bilo de masuk ke babakti kamalai ma kecek pajabu. Laya muah ibu langsung pai. Laya muah pai pak. Indah. Ba mengkonda muah ranggai pai ibu. Tapi kia dek sayang karangga kanak juga baru. Sayang anak sepanjang pengalan, sayang ranggai sepanjang jalan. Jawab ranggai ibu. Oi nakkan luang. Iyo lai bijaso wang den gadangan koma. 2 tahun wang den susuan. Ayah susunan dia minum selama 2 tahun. Nan 9 bulan den kanduang. Kacia den gadangan lai tahuang jorang gaeang diang bao den kapakan baru yo raso kasanang tapi cie nan tapi kia di denak nan wang yo lai acuah ke den sehari 2 hari dan tibo sinen beko lai jorang cak pencalian biniang di hari na kasapakan beko mencalio no ke den ibo ti denak dek ulah aja tu bu. Dek sayang ka Anya ranggai tadi diang timbang ranggai ang balo biniang. Diang timbang biniang balo ranggai ang. Kasudahano rumah tangguang jonan karata nak biarlah dek di Bukit Batabuah ko jona anya ranggai tadi. Dek karena sayang juga tulah sayang ranggai bu. Tulah sayang rangga. Temenangi bu. Tu mangkonyo ibu japa jorang gae ndak bisa main-main.
Kau nyampang ibu japa basuo dia awak. Dicuba marantau orang marantau mendapat dia awak sebulan pulang kampung. Dicuba pulau baparak lado di orang parado mendapat dia awak karitiang. Dicuba pulau makuli orang dapat gaji dia awak kaki nan tapak kuat. Anak bertambah juo, wakatu bertambah juo, samintaro ekonomi bertambah papaya, utak bertambah sakit, pikiran bertambah nak lama, dado bertambah tasana, nanawa anak bertambah banyak pikiran. Duit itu sampai bu, cie dan kadikana, dosu nalah dengkar juang karanggai den. Ambil tangaranggai, minta reda karanggai. Nyup ambil tangaranggai bari mau den mak kurang ko na duit den go mak. Alah sekian anak den mak, na ekonomi den nak bertambah-tambah tu mak. Bertambah marosot mak. Ku ado hati mak nan taluko di den na mak. Nanyo anak diambil no pungguang dia mak tadi. Indah ado ang salah do nak wala de mau anak dah ado ang salah. Tu na ranggai bu. Babana sakit hati ranggai kalau anak lama unju bu nan sayang tibu sekali. Manangi ya mato orang gaya tadi keluar ya mato no bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.